ZRA dialkhai hi loin Zomi bup i dialkhai ahihna mate tua hong gen nuam ing inah. A tung a kipat cilin hih Kawlgam hong buai ciang inah, tua PDF Zoland kicite na lengin zong a zat uh ei ve. Hih dialkhai pen maw. A zat uh hin bang hanga hong khawl kik uh hiam cih bel thei khang inah. Kua hiam khatte cih dan. Hello, hello, dam maw, dam maw, Facebook lawmte. Tuni inah, e minam sungah e buaipih mahmah leh a kigen vengvung khat ahi hih Zogam dialkhai tawh kisai gencianna khat hong nei nuam ing. Minam khat ei hih leh pen pau le ham ngeina kician khat tek kinei a, tua bek hi lo inah ciaptehna dialkhai zong a kisam mahmah thu ahi hi. Ei Zomite inah nidangin dialkhai gina zong kinei ngei lo a, a bangci dih a community dialkhai ahi zong inah dialkhai khat peuhpeuh i ei hoihsak tek kinei inah 2019 kum inah Zomite, i mipil i misiamte ci ni mate, e minam sungah kipawlna biakna pawlpi taleh gam makaite hi taleh amau teng Kuala Lumpur, Malaysia ah hong kikaikhawm unah tua takah minam hihna, minam picing ei hihna tawh, Zomiten zong dialkhai khat a kicianin kipsakna khat nei ni cih thupukna hong nei uh a. Tua ciang inah nidang peka dialkhai India lama e sanggam Zomiten a na zatsa uh mate. Hih dialkhai pen tua pen kipsakna kinei ei ve, 2019 Malaysia maw. Tua hi inah Zomi sung Zomite tangthu ah pen en lehang tua ni, tua conference lai-a pen mi za bang za hia khat kikaikhawm. Tun Zomite khangah tua zah kaikhawm ding ci leng zong a baih nawn het lo ding. Tua laitakah a kithukim pen bang om hiam cih leh Zomite minam kician, minam picing khat ahih ciang inah dialkhai kisam ahih manin ci-in hih saklama e sanggamte i a na zatsa uh mate kum tampi paisa na zat uh gam le nam humbit nadinga mi tampi inah a luang uh na na pia a mate. Hih dialkhai tungtawn inah mi tampi, gam le nam a dinga site luang pen a kivui na dialkhai ngiat hi mate. Tua ahih ciang inah hih dialkhai pen 2019 kumin Malaysia kikipsak a. Malaysia kipsakna a neih khit ciang inah, leitung bup ah kizang kawikawi in hih pen pawlkhat tenah ZRA dialkhai ci mawk in, ZRA te a hi lo, amau pen minam galkap ahih ciang na na zang uh maw. Tua na zat uh tungtawna, bangci dia tutunga Zomi khempeuh in leitung kiuliam tenah a kizang ahi lam tua e phawk ding hong deihsak masa ing inah. Hih pen ZRA dialkhai hi loin Zomi bup i dialkhai ahihna mate tua hong gen nuam ing inah. A tung a kipat cilin hih Kawlgam hong buai ciang inah, tua PDF Zoland kicite na lengin zong a zat uh ei ve. Hih dialkhai pen maw. A zat uh hin bang hanga hong khawl kik uh hiam cih bel thei khang inah. Kua hiam khatte cih dana kau neih kisungsiat a cih dan uh hiam bang hiam bel thei khang inah. Amau zong a kipat cil a hong zat uh ei ve. Hong zat uh hin tun bel dialkhai khat hong bawl unah tua dialkhai tung uh ah pen bang koih uh hiam cih leh thaulawng nih hia khat kilehngat ci dih hia, thaulawng nih khat koih un tua pen khai uh maw. Ahi hang inah hih pen Zomite dialkhai a kikipsak ahihna tua hong gen nuam ing inah. Dialkhai khawng pen a kihih ciangin kimawk bang ci dia. Tua deih hang ei, tua hoih sa ngei cia kimawk hi hi lo inah khiatna nei ngiat a kihih. Hih bang hileh red a color a san pen sacrifice maw, kipumpiakna, kipiakkhiatna. Yellow ahileh yellow pen victory maw, gualzawhna. Hinah green pen prosperity, mavanna, daupaina cih a meaning nei ngiat a kibawl ahih ciang inah Zomite a ding inah thupi mahmah hi cih tua hong gen nuam ing inah. Tua khit ciang tun pawlkhat tenah, Zosuan sungah, Zomi Zosuan sungah pen dialkhai tawh kibuai mahmah in tawlkhat bang tun saklama i sanggamte bang bel na na nung deuh tawh khawng in zong dialkhai vai khawng tawh na na kisel unah. Zosuan Zomi sungah pen dialkhai kician a nei taktak bangci dia kipsakna a kinei pen hih ei Zomi kampaute, kamphen a kul lo mate, tua ka pau a theite, Zomi hing a kicite inah, dialkhai kician kinei zo pan ei ve. Tun gentehna inah sanggam Thado Kuki lamte bang hileh amau singnuai mi kipawlna bang pen 30 le cih bang om uh. Dialkhai khong a tuam tek zang mang uh, amau ut tek. Tua hin kipumkhatna om thei lo e. Kipumkhatna om thei lo in ah, ahi hangin ah hih Zogam dialkhai, Zomite in ah dialkhai kinei ahih cianga amau sanga pen step khat a bangci dih a kimainawt zaw maw. Kimainawt zaw in tua khit ciang pawlkhat ten zong hong haza mahmah zong om. Tua hi ciang lungphona khawng neih ding ciangah zong, na dialkhai uh hong keng kei un cih khawng hi mawk in ah, dialkhai pen e nuntakna hi mate. Tua hi ciangin ah dialkhai pen, bangci dih hiam, minam khat, minam kician khat ahih leh dialkhai khat e neih kul. Tun saklam bang nung hong buaina uh pen Zogam dialkhai pen mun khempeuh ah a kikhai tak cianga pawlkhat ten hong haza uh. Hong haza uh cianga na dialkhai uh hong keng kei un cih khawng a kikham in ah, ahi hang bel kham zo kei uh maw, ka cihnopna ah. Amau pen dialkhai a nei leh amau zong khai ding, en zong khai ding. En dialkhai en nei hanga en kuamah simmawh lo. Tua hi cianga amau zong dialkhai a nei leh hong khai ding, piahtana lo, khai ngeingai ding, tua pen pankhopna. Ahi hanga mi dialkhai pen bangci dia, kisimmawhsak lo ding maw. Minam kician khat ahih leh dialkhai kician khat a neih ding. Tun ei Zomite in dialkhai kician khat nei ta ahih cianga mun khempeuh ah hih kikhai ei ve. Hih pen ZRA dialkhai hi lo in ah Zomite dialkhai hi. Malaysia kikipsak ngiat hi. Tua Zomi langpanga kipeipei ten a leng sai a thu ngiat uh ei ve. Tua hin, hih dialkhai tawh kisai pen ka lungsim sungah hong om mahmah khat hi in. Ei Zomite in pen ei hihna khawng pen kuaman gen ngam khol lo e. Gen ngam khol lo in ah zumpih cih khawng hi in, tua dan ding hi lo. Ei hihna pen, Pasian in minam khat a hong bawl leh ei minam pen zumpih ngam ding. Bang hang hiam cih leh minam ei it kei leh Pasian in zong hong piaksa a min, minam a hong piansak a minam pen a simmawh, hong bawlpa a simmawh hi ding ahih ciangin ah ei minam thupisak ding, ei dialkhai thupisak ding, ei hihna na pen ei dialkhai kilangsak ngiat ding. Hih a kilatsakna hanga mite a simmawh hi lo. Hih a kilatsakna hanga ko Zomi hi ung, ko hi a om ung, ko hi dialkhai hi cih. Tua ei bangci dih a ei hihna hong lahna dialkhai hi maw. Tua hi ciangin ah tun pawlkhatte in ah, Zomite in dialkhai kinei kei, bangmah zong kinei kei ci mawkmawk thei e. Hih pen Malaysia 2019 kikipsak ngiat. Tun Zomi tua zah mipil misiam tua zah kaikhawm ding ci leng kikaikhawm zo dek lo ding. Zong kikaikhawm zo diam, zong kikaikhawm bangci dia mailam a bel tua zahzah kikaikhawm zo a zong a um lo maw, zong a lamen lo hing. Tua hi ciangin ah hih pen, mi tampi i thukimna tawh hih dialkhai a kikipsak ahih ciangin ah hih pen Zomite dialkhai hi cih a thakang gen nuam hi ngei, lungdam ei.